Nah, kemudian manfaat istisqa dengan Nabi Muhammad SAW, pertama, bagi orang yang banyak bersalawat, apa saja yang diharapkan dan dihajatkan segera akan tercapai dan akan dimudahkan Allah Ta'ala, serta akan menjadi barakah dan kebaikan bagi kehidupan baik di dunia maupun di akhirat kelak. Lalu pertanyaannya, lawan kita kayak apa gerang nanganan orang memperbanyak salawat itu? Nah, ulama khilafiyah. Ada ulama yang memadahkan nangaran memperbanyak salawat lawan Nabi itu seharianan sama laman ini jangan kurang pada 350. Jangan kurang pada 350. Riwayat lain lagi ada yang memadahkan jangan kurang seharianan sama laman ini pagi 350, sore 350. Jumlahnya berapa ya? 700 itu buangin nolnya seberataan, tinggal berapa lagi? Angka 7 itu apa kan isyaratnya? Mengisyaratkan kepada anggota 7 kita. Anggota 7 kita ini ditutup oleh sholawat yang sekian banyak kita baca pagi dan sore, sehingga anggota 7 kita itu tadi dibimbing oleh sholawat. Jelaslah. Jadi kita misalnya ada sholawat itu yang dibari oleh guru kita, dibimbing oleh guru kita sekian membacanya, itu silahkan bisa itu membaca, jangan dilalami lagi. Inang di luar daripada nang itu baiklah, di luar daripada nang sedikit tadi, supaya jumlahnya menjadi 350 seharianan sama, atau itu tadi 350 pagi sembahyang subuh misalnya, sore di asar habis maghrib 350, lalu akhirnya 700 jumlahnya. Nah, itu arti orang memperbanyak salawat. Ini nang menengah, mun hendak banyak lagi menurut tuan ahli sufi 12.000 seharian sama laman. Lah rasa tak 12.000. Yang kedua, orang yang meminta syafaat kepada Nabi itu akan mendapatkan manfaat aman bagi orang yang bersalawat dari murka Allah di dunia dan akhirat. Jadi Tuhan tuh kada mau sarik, Tuhan tuh kada mau murka, Tuhan itu kada bakalan mengajak kita menindak lawan kita apabila salawat itu diperbanyak. Apabila kada hendak beri hitungan lagi, lepas daripada 350 tadi, Bapak jam musyahadah kepada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selesai itu kalau lagi mencatat malaikat. Kalau lagi mencatat malaikat, usah kalkulator malaikat. Kada melihat malaikat lawan kalkulatornya kayak apa? Kayak mau mencatat lagi, Bang. Nah, ini gawian bubuhan wali. Bubuhan wali itu paling sudah habis tugas zahirnya. Ya kata dia 350 pagi sore, atau mengambil yang sedikit dia 350 seharian semalaman. Ketika inya kapaumaan, ketika inya badagang, ketika inya maajar, ketika apa aja yang digawinya, sebelum inya melangkah mengerjakan aktivitas sehari-hari, berpanjang dahulu mata, merasakan jasmani dan rohani min nuri Muhammadin. Akhirnya begawi ketika apa aja yang digawinya, itulah yang dinamakan dengan salawat yang kada huruf dan kada bersuara. Hari-hari kayak itu ada kita ini banyak kada ingatnya ingatnya nang ini iya nah. Bila kan ngaran ikin kada ingat, nangaran kada ingat itu sama lali. Ya. Bila nya lali itu sama dengan kan gila sarikin nah. Itu saja udah satang kayak kita lali sudah iya tuh kita nang kada ingat ya nang kayak itu tuh. Nah, jadi bila nya ingat lainnya kisahnya. Nang kita ini banyak kada ingatnya. Lalu banyak gila. Yang ketiga, terlepas dari rasa haus pada waktu sakaratul maut. Nah,
Nah jadi orang nang banyak salawat itu kata mau kehausan. Kata mau kehausan. Keempat, hasil usaha pekerjaan akan bertambah barakah dan akan bertambah hartanya. Lihat aja, buktikan ya orang nang katuju bersalawat baik nang dimuntung ataupun nang kada kalihatan tadi ngerti aja dan sama tidak kalihatan tuh lihat aja bila kada bertambah berarti ada tuh nang tersalah lagi pasti ada yang tersalah lagi mau kada mau tuh ada nang tersalah nang halang-halang itu ada lagi. Bila orang itu misalkan salawat zahir batin salawat nang bahuruf dan suara salawat nang kada bahuruf hari-hari nang itu bila kada nyaman jangan lagi ya kan jangan lagi umpat mengaji dan jangan lagi menggawi nang itu pasti dari istilah ada nipa pasti karena Allah dan Rasul yang memadahkan dalilnya sudah disampaikan tadi innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan ya ayyuhalladzina amanu shollu sallimu taslima. Hadis tadi ada hadis bila kita bersalawat sekali Allah bersalawat 10 kali. Nah makna salawat nang 10 kali Allah tadina diberiakan lawan kita itu luas makna dan pengertiannya. Luas makna dan pengertiannya. Kita ambil seperti apa artinya Allah bersalawat lawan orang nang bersalawat 10 kali kita ulah. Allah bersalawat 10 kali lawan orang nang bersalawat sekali lawan Nabi Muhammad. Salawat Allah itu kita ambil nah pengertiannya diampuni Allah Subhanahu wa taala dosa-dosa orang nang bersalawat itu tadi. Maka bila Allah mengampuni dosa-dosa orang nang bersalawat itu tadi, maka secara otomatis orang itu jadi apa ya? Habibullah, at-taib minal dzambi Habibullah. Orang yang bertobat, orang yang suci, orang yang bersih dari segala dosa itu adalah kekasihnya Allah. Orang yang jadi kekasih Allah kira-kira apa ya? Kan mungkin Tuhan melihatkannya. Kayak kita jatuh sayang lawan anak, sayang lawan bini, mau kita melihatkan anak lawan bini kita, kan mau melihatkan kita pasti kita apa yang diinginkan, apa yang dikehendaki itu kalakan. Ya kalau bahasanya kada sampat lagi anak nih bocip udah itu kan. Allah bang alahan pada kayak itu lebih daripada abah lawan anak, ya kan? Laki lawan bini, kada ada sesamaannya. Yang kelima bertambah kebaikan dan keberkahan dalam menjalani hidup bagi dirinya. Yang keenam mendapat pertolongan dari Allah dari musuh yang akan mengganggu. Yang ketujuh mati dalam beriman dan dekat diri dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, apalagi memperak lawan Nabi itu, paham kan? Ini juga kita harapkan ya. Yang kedelapan melepaskan seseorang dari sifat munafik dan selamat dari api neraka. Bila orang tuh kata juga salawat berarti orang itu ngarannya lepas daripada sifat munafik. Orang yang kada mau bersalawat lawan Nabi secara zahir otaknya kada mau mengingat lawan Nabi, Tuhan katanya Tuhan aja yang diingat, Nabi kada diingat-ingatnya, itu orang nang munafik ngarannya. Jika peribahasa orang yang hari ingat dijasa lawan Nabi. 9 bercahaya pada hari kiamat dan bercahaya pada waktu berjalan di titian surat al-mustaqim hingga sampai ke tujuannya. 10 selamat menuju jalan ke surga dengan mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke-11 insyaallah dapat menahan lidah dari mengupat dan mencela. Jelaslah orang ingat Nabi itu lah yang mencela orang lain. Ada mau salawat jangan dibaca adalah obaran lagi jadi kita ada lagi celah-celah waktu itu nah waktu kita hendak mengupat orang menyambut itu adalah karena salah
salawat. Andai kata misalkan muntungnya karena baca salawat ya, otak lawan pikirannya itu nah ingat lawan Nabi, karena ada lagi pikirannya hendak mah ucapan kalimat kayak ini mana lagi. Karena Nabi ingat itulah Nabi. Yang ke-12 dapat menyampaikan seseorang ke hadrat Allah dengan sempurna. Nah ini harapan kita, ya kan harapan kita deh. Sempurna orang itu sampai ke hadrat Tuhan apabila memperbanyak salawat. Ini kita baca patio bacaan ini supaya cepat ke tengah pembahasan yang kita maksud. Yang ke-13 memperoleh rezeki lahir batin serta mendapat ilmu yang bermanfaat dan sempurna ma'rifatnya kepada Allah dan Rasulnya. Yang ke-14 salawat yang diucapkan adalah sebagai gurunya atau sebagai pembimbingnya kepada yang benar dan jalan untuk mendapatkan hidayah dan petunjuk. Ingatlah bahari situ nanti sebelah. As-salawatu mursidun liman la mursidalahu. Salawat itu adalah guru mursid, guru terbiyah, guru pembimbing bagi orang yang kada besi guru mursid. Kan kayak itu dahulu tuh bagi orang tahapan pertama banyak salawat karena jadi gurunya nya. Sekalinya nengaran guru tuh kayak ini paham jadinya. Nah kayak itu. 15 insyaallah tertanam kecintaan pada diri manusia dan malaikat. Ya, ketujuh melihat senang, melihat orang bersalawat itu. Malaikat kayak itu juga. 16 mendapat syafaat dan kecintaan dari Rasulullah. Dan yang terakhir ke-17 annaha sababun lil barakati fi dzatil musalli fi umrih wa masalihi umurihim wa mujibun lil amni min sukhtillah wal ju'i wal 'atsi yaumal qiyamah wa numuwil mali wan nasri 'alal a'dha'i wa ziyadatil barakati wa husnil khatimah bi syafaatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya salawat kepada Nabi menjadi barakah bagi diri yang bersalawat. Nih diri kita nih mulai ujung rambut sampai ke ujung betis barakah saikuman. Nya bisa juga menyambat ya dengan aku nih ya mulai kepala sini nah sampai ke barakah saya sebijiannya. Ujur aja salawat kada dibaca. Lainnya orang tuh nang mau baca salawat lah, kadang baca lah, namun padahal sama kada pintar tuh, kada pintar tuh, bisa sudah lain. Orang nang membaca tuh, ini aja kayak ibarat orang membaca tuh mobil tuh ada bensinnya, kendaraan tuh ada bensinnya. Kita nih tahu pada ilmu dalamnya aja, tapi salawat zahirnya kada dibaca, itu sama lawan mobil, lawan motor, nang kada ada bensinnya, kada kawa dia arak-arak kemana-mana tuh kawa, kada kawa jalannya. Sebagai contoh lagi, jasad lawan roh kita kan, bisi roh aja, menjasadnya kada apa-apa, kelihatan lah. Betul kita hanya melihat, kada ada harapan kau melihat. Tapi setelah ada jasadnya, nah lalu kelihatan. Menjadi barakah bagi diri yang bersalawat pada umurnya dan pada kemaslahatan perkaranya dan keamanan dari murka Allah dan selamat dari kehausan, kelaparan di hari kiamat dan akan bertambah hartanya dan mendapat pertolongan dari Allah dan musuh-musuh yang akan membinasakan dan akan bertambah kebaikan bagi dirinya dan bertambah keberkahan kehidupannya dan mati dalam kebaikan. Nah, semuanya berkat salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan barakah syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu yang ketiga. 1 tawasul, 2 istiwasa, 3 istishfa ngarannya. Yang keempat wasilah di Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, masuk sudah kita pembahasannya.